Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Zebrani w dnia połowie, by głosić chwałę Boga, wyznajmy naszą wiarę i prośmy Go pokornie. Bo choć w wieczności mieszka, do Niego czas należy i bliski jest każdemu, kto spełnia Jego wolę. Niech On rozjaśni rozum, zapali miłość w sercu, bo Jemu chcemy służyć przez pracę i modlitwę. Wielbimy Ciebie, Boże, jedyny w Trójcy Świętej. Niech słońce Twojej łaski oświeca naszą drogę. Amen. Wołam do Ciebie, Panie, pokładam ufność w Twoich słowach. Z całego serca wołam, wysłuchaj mnie, Panie, zachować chcę Twoje ustawy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie wybaw. Będę strzegł Twoich napomnień. Przychodzę o świcie i wołam. Pokładam ufność w Twoich słowach. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo. W dobroci swej, Panie, słuchaj głosu mego i daj mi życie zgodne z Twoim przykazanym. Zbliżają się niegodziwi moi prześladowcy. Dalecy są oni od Twojego prawa. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem z Twoich napomnień, że ustaliłeś je na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wołam do Ciebie, Panie, pokładam ufność w Twoich słowach. Znane są Panu ludzkie myśli. Wie, że są marnością. Boże pomsty, Panie, Boże pomsty, ukaż się w blasku. Powstań Ty, który sądzisz ziemię. Daj pysznym odpłatę. Jak długo, Panie, występni, jak długo występni chełpić się będą, pienić się, gadać bezczelnie i chwalić się będą złoczyńcy. Depczą Twój lud, Panie, uciskają Twoje dziedzictwo, mordują wdowę i przybysza, zabijają sieroty, mówią, Pan tego nie widzi, nie dostrzega tego Bóg Jakuba. Pomnijcie na to, głupcy w narodzie, kiedy zmądrzejecie bezrozumni. Czy nie usłyszy ten, który wszczepił ucho, ten, który otworzył oko, nie zobaczy? Czy ten, co napomina ludy, nie będzie ich karał? Ten, który ludzi uczy mądrości? Znane są Panu ludzkie myśli. Wie, że są marnością. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Znane są Panu ludzkie myśli. Wie, że są marnością. Bóg stał się moją obroną, ostoją mojej nadziei. Błogosławiony mąż, którego Ty wychowujesz, Panie, i pouczasz swoim prawem, aby dać mu wytchnienie w dniach nieszczęśliwych, zanim grób wykopią występnemu. Pan nie odpycha swojego ludu i nie porzuca swojego dziedzictwa. Sąd się zwróci ku sprawiedliwości. Pójdą za nią wszyscy ludzie prawego serca. Kto wystąpi w mej obronie przeciw niegodziwcom? Kto mnie od złoczyńców zasłoni? Gdyby Pan mi nie udzielił pomocy, szybko by moja dusza zamieszkała w krainie milczenia. A kiedy myślę, moja noga się chwieje,
wtedy wspiera mnie Twoja łaska, Panie. Gdy w moim sercu mnożą się niepokoje, Twoja pociecha orzeźwia moją duszę. Czy może się sprzymierzyć z Tobą Trybunał Bezprawia, który wbrew prawu sprowadza nieszczęście? Chociaż czyhają na życie sprawiedliwego i chociaż krew niewinną potępią, na pewno Pan będzie moją obroną, a Bóg mój skałą ucieczki, a tamtym za ich niegodziwość zapłaci i własna złość ich zgubi. Nasz Pan Bóg im zgubę zgotuje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg stał się moją obroną, ostoją mojej nadziei. Wszystko, cokolwiek działacie słowem lub czynem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Tobie, Panie, złożę ofiarę pochwalną i wezwę Twojego imienia. Módlmy się, Wszechmogący, miłosierny Boże, Ty w południe dajesz nam chwilę wytchnienia. Wejrzyj łaskawie na rozpoczęte przez nas prace. Napraw popełnione błędy i doprowadź wszystko do końca, zgodnie z Twoją wolą. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.